Уажәшьҭа 30 шықәса ҵырц егьагым абри ақыҭа аҟны ииз иааӡаз, ҳаҭыр ду зқәыз Рушьбеи Сиҷынаиа иԥацәа ԥшьҩык, аԥсуаа ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, рқыҭауаа ҵәашьаҟны ирывагылоижьҭеи. Сынтәагьы егьырҭ ашықәсқәа реиԥш урҭ рыбзоурала ақыҭа ашҟа иаашьҭын 1 650 000 мааҭ рыхә еиуеиԥшым афатә хкқәа. Абраҟа иҟоуп ачаршола, ашьақар, аманка, иара убас ахәыҷқәа рзы ашықәс ҿыцызтәи ахаа-махаақәа зҭоу аҳамҭақәа. Ҳара ҳзыҿцәажәоз Оҭҳара ақыҭа ахада Баграт Аиба иажәақәа рыла, аишьцәа ианакәызаалак рқыҭауаа ирыгу-ирыбзоу иазҿлымҳауп, ацхыраарагьы рырҭоит. Есышықәса абри Аԥсны арыцҳара ҟалеижьҭеи 28, 30 шықәса ҳрықәуп ушьҭа. Аибашьра иҳацәҭахаз рҭаҳцәа, ахәыҷқәа ашкол иҭоу, аучытлацәа, нас хәыҷык иахьа аԥсҭазаараҿы имчымхо, убарҭ зегьы абас ааҵәахыла изыжәбо еиԥш, абри ашықәс ҿыц ҳазҭало убас как-то гәыкала иаҭааит, ирзыршоит. Ҳганахьала урҭ ҳара иқәынхо рыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ақыҭа хада данҳацәажәоз иҳәеит, иара убас ашықәс ҿыц адагьы ақыҭаҟны ицәырҵуа апроблемақәа рыӡбара активла рхы шаладырхәуа аишьцәа. Аҷкәынцәа, уажә урҭ ҳара шәызегьы жәбарҭоуп. Мҩоума, ӡума, лашароума, зегь рыла ҳахаамчымхакәа ашкол аҿоума, абас иҳавагылоуп. Гәыкала, урҭ ҳара иқәынхо рыхьӡала, урҭ ҳара хьӡала, убарҭ аҷкәынцәа ирзеиӷьасшьоит, хашәала хәбзиа роуа, ирку-иршьҭоу рыдло, аԥсҭазаараҿы дара изаарҭаху иманшәалахо Анцәа иҟаиҵаан. Агәаанагара ыҟоуп, аишьцәа Сиҷынаиа ирҿыԥшуа рацәахап ҳәа. Ус еиԥш алшара змоу иахьа Аԥсны имаҷым. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.